Karugendo karia tugerete ithuĩ amwe maitu ni karitu gakoretwo na ruo andu makaga ku understand uria turauga na uria tureka andu mageciria ni kugwa tugwite mathabu tugeikara na uhuru tukiaria uhoro wa matha tukiaria uhoro wa Raila Odinga andu makona gatari ithuĩ turahitia no amwe aitu twina miaka ya guikia maitho kabere na kuona haria andu aitu mangiteithika riria andu aingi mathire mwena wa UDA ithuĩ ni tuoe ni gugakorwo mbara muthenya umwe na ni muramionire muthenya ungi na bado mucio ucio ni gukorwo na mbara nyingi tondu mbara thina wao ti gukorwo interest ciao ti cia andu interest ciao ni cia kuoya Atongoria na kuoya mamuraka nigetha makorwo mari andu anene no nayo ongirora mwena uyu ungi turarora macirahi mandu nigetha barabara citu ithire damu itu ithire ya Thiva Dam na riu ni guthire rathia tondu mai ni kuyura maraiyura kemuri itu yako mathukuru maitu maikare wega ukona mwena uyu tutire na githagathago tondu twina agenda ira turenda kurumirira na nikio rona kwina differences iko na shida na sisi hatutaki watu wetu wakae na shida. Hii chama ni kama iko na mimba ndani yake. It has thorns. Nataka kuambia marafiki wangu wa dhati, my close friends, Mwangi Kionjori, my close friend, William Kabongo, my close friend, Moses Kuria, my best friend, na our neighbor Justin Muturi. Vile mumeona huko wa UDA is what we saw about 6 months ago. Na tunataka kumwambia mkiwa wazalendo kabisa wa Kenya na wakaaji wa Central Kenya, tafadhali kujeni hapa, mrudi nyumbani, mkuje chama ama coalition ya Azimio, tufanye kazi pamoja, tutengeneze serikali so that the people of Mount Kenya can benefit. If you don't do politics carefully, unataka kupiga karata pata potea. Munataka au watu wengine warudi pande yetu ya Jubilee. Andu aria othe marathiite murengo uria wa Kenya Kwanza Kirinyaga ni turamera moke tunyitanire tondu ithuĩ turugamirie kihoto turugamire tuoya atiriri kana umwena wa Kenya Kwanza kana umwena wa Azimio umukirinyaga na nie hana ta mutongoria uria akuheo gite kia ngava na andu mathura tariki 9 no nginya nyanjirie kuguciria nginya andu aria me mwena wa Kenya Kwanza tumonie njira tondu ni kura marorite na riu andu othe nginya muingi ni uramenya ungirora nguo ino njikirite na